Milline peaks olema üks hea juht või tegelikult kuidas peaks toimuma, noh, kui nüüd päris õigesti teha, hästi teha, milline peaks olema mingisuguse tippjuhi valik? Ilmselt mitte ainult tippjuhi. Ma tahaks paluda siin kõigepealt paari eristust teha. Üks asi on juht, teine asi on juhtiv töötaja. Juhtivaks töötajaks kutsutakse, valitakse, määratakse, aga juhiks peetakse, juhiks saab pidada. Juhiks peavad inimesed. Noh, siin on eri rahvastel on ju ka mitmesuguseid sellised erilisi sõnu nagu Führer ja Vorst ja nõnda edasi, need on kõik siis erilised juhid. Aga sotsiaalpsühholoogilisel tasandil on see liider. Liidriks peetakse, liidriks hakatakse pidama inimest, kes on samasugune nagu meie. Ainult, et palju täpsemini, palju selgemalt, palju kindlemalt, on visam, järjekindlam, innustab teisi, suudab leida uusi ideid, väljapääse ohtudest, seab eesmärke, mida tuleb saavutada ja otsib teid nende eesmärkide saavutamiseks, seab sihte, millel püsida ja selgitab, milline siht on otstarbekas ja millised on ohud, oskab neid ette näha ja ära tunda õigeaegs. Seda peetakse juhiks, sellist inimest peetakse juhiks. Muidugi juhiks võib olla ka inimeste mingi kogu, kes vastastikku üksteist täienduvad ja hoiavad, kes koos mõtlevad, kes suudavad produtseerida uusi ideid, eks ole, see on sünergia, eks ole, kus enam 1+1+1 ei ole 3, vaid on näiteks 7 ja 9, eks ole, lihtsalt idee sünnitab uusi ideid ja niimoodi hakkab veerema mõte nagu lume laviin, eks ole, lõpuks võimsa jõuna. Aga see on sünergia, mida inimesed produtseerivad, juhul kui nad üksteist toetuvad, austuvad, arvestavad, saavad üksteist ilusti aru, saavad aru sellest, mida nad ise räägivad ja ühtlasi ka saavad aru, mida teised räägivad. See tähendab valdavad sõnu, mis kujunevad neil terminiteks, küll täpselt ja selgelt. Muidugi kodus ja turul ja räägi, kui ta tahad, eks? Aga kui sa oled mingi asjamees, ja pead ka vastutama selle eest, mida sa teed ja tegemata jätad, mida sa saavutad ja mis sinu tõttu jääb näiteks saavutamata ja untsu läheb. Kui peab tegelikult vastutama, mitte mängima vastutamist ja lobisema vastutamist, vaid tegelikult vastutama. Sel juhul peab olema asjatundlik. Sel juhul peab tõesti tegelikult teadma, mida teed ja mis sellega kaasneb, mida jätad tegemata ja mis siis juhtub. Ja see kõik omandab tähenduse. Ta tegevus ja asjad ja need ei loe. Loeb nende tähendust. Tähendustega inimesed opereerivad. Ja tähendused kujunud kontekstis järelikult peab tunnema mitte neid sama asju ennast, vaid ka metasüsteeme, neid järgmise astme süsteeme, mille sees igasugused tegevused, asjad ja mõtted ja tulemused ja tagajärjed ja need asju omandavad tähenduse. No, toome väikese näite. Meil on praegu õige peatselt Eesti Energia tippjuhi valimised, nimetame teda tinglikult valimiseks. Milline peaks see juht tegelikult olema? Tegemist on ühe Eesti ettevõtluse, mitte ainult Eesti ettevõtluse, Eesti elu suuresti, elu kvaliteeti määrava ettevõtte juhiga. No kõigepealt ma rõhutaksin, et peab olema isiksus. Kõigepealt kõne all on isiksus. See järel muidugi tema ettevalmistus, see järel tervis. Keegi tahaks öelda vastupidises järjekus, et kõigepealt tervis, siis isiksus, siis ettevalmistus. See järjekord ei oma mingit tähtsust. Tähtsus on, et me ei peaks mõnda nendest olulistest detailidest või eeldustest vähe tähtsaks. Lõpuks järeldusi saab teha mitte ühe või teise teguri põhjal, vaid nende koostoime põhjal, terviku põhjal. Ja nende, me saame rääkida praegu üks aaval nendest komponentidest, mida tuleks arvestada otsustamisel. Aga see ei tähenda, et mõni nendest komponentidest oleks määrav. Ei ole määrav. Määravaks osutub see, kui mõni nendest komponentidest on 0 või miinusmärgi. Vaat see on tõesti määrav. Ükski nendest teguritest ei ole nii tugev, et tähendaks kõik. Aga iga tegur on nii tugev, et selle puudumine muudab mõtetuks kõik teised. Paneme kirja äkki need tegurid. Kõigepealt, noh, nimetasite ära juba tervis. No, see tervis peab olema. Tervis. Aga
Täpsustame selle koha peal ka. Siin Eestis on üsna laialt see sõna kasutusel naeruväärselt primitiivses tähenduses. Mõeldakse sageli nii nagu 100 aastat tagasi. Haiguse puudumine, eks ole. Ei ole haiges, järelikult on terve. Ei ole. Füüsilises mõttes tervis on üks asi. Vaimses mõttes teine, sotsiaalse heaolu mõttes kolmas. See siis rahvusvaheline tervishoiuorganisatsioon, WHO, eks ole. Defineerib ka ju, määratab ka ju. Eks omit, ma võtan siit ühe kirjutusvahendi ja kirjutan üles. Nii, siia joonistame mingisuguse inimese. Noh. Nii, tervis. Tervis. Füüsilise, vaimse ja sotsiaalse heaolu seisund. Füüsilise, vaimse ja sotsiaalse heaolu seisund. Nüüd, ettevalmistus peab olema mingisugune. Ja. Ettevalmistus. Siin on nüüd vähemalt neli aspekti. Esiteks üldhariduslik ettevalmistus, mille sisse kuulub ka mõtlemise oskus ja keelte valdamine ja ütleme, loogika, tervikutunne, süsteemide teooria ja no, struktuuri mõistmine. Üldhariduslik ettevalmistus. Sa oskad mõtelda oma peaga ja oled küllalt informeeritud nii filosoofias, orienteerud maailmas, orienteerud nendes looduse, kultuuri, keskkonna küsimustes ja ei vaja kõrvalist abi selleks, et aru saada, milline seis praegu on, millised tendentsid on ja mis nende tähendus on. Aga nüüd on see üldhariduslik ettevalmistus, see on üldaru saadav, siin pole midagi lisada. Aga nüüd on vaja erialase, kutsealase ja ametialase ettevalmistus ühtsust. Erialane, venekeelse spetsiaalnust, speciality inglise, kutse, vocation ja ametialane ettevalmistus, vene должность, inglise occupation, tab. Ükski nendest kolmest ei toimi oma ette, kui inimene õpib, kogeb, uurib, vaatab, ta võib nendest kõik eraldi, aga kui ta rakenduma peab, siis on vaja nende kolme ühtsust. Ja ma ei saa siin praegu mainimata jätta, et Eestis on see väga nõrk. See ettevalmistus selle poolest, et ametialast ettevalmistus praktiliselt ei võimaldata. Ja need õpikud ka, mis on praegu kasutusel juhtimise õpikutena, minu arvates rahuldavate hulka veel ei kuulu. Mille aegu muide puutusin kokku Tallinna ülikoolis õpetatava nii-öelda juhtimise õpetatava, seal on haldusjuhtimine või midagi taolist. Ja. Seal veendusin tõepoolest, see on üsna puudulik ja õnnestunute hulka ei kuulu. Aga pikemalt peatuma... Aga nüüd ma tahaks lisada. Siin on nüüd erialakutse ja amet. Aga tegelikult arengu eelduseks, subjekti arengu eelduseks on looming. Vajalik on kindlasti ka loomealane ettevalmistus. Et luua uusi ideid, luua uusi struktuure, uusi süsteeme, metasüsteeme ja edasi. Mingil ametikohal on tarvis luua seda, mida pole veel. Välja mõelda. Saavutada selliseid struktuure, selliseid süsteeme, mis on kvalitatiivselt paremad kui need, mida keegi kuskil kunagi on juba parem loonud. Ja see viib edasi, tähendab loomealane ettevalmistus on väga vajalik. Edasi, vajalik on kindlasti tunnetusalane ettevalmistus. Et tunnetada ennast end ümbritsevat keskkonda, tunnetada maailma muutuvana ja funktsioneerivana, arenevana, tabad ära uurida välja, selgitada välja, põimida süsteemiks tegurid, millele tänu organisatsioonid, süsteemid, metasüsteemid funktsioneerivad, muutuvad ja arenevad. Teeme siin kindlasti selle olulise vahe, eks ole, et areng on kvalitatiivsete üleminekute jada. Muutumine on kvantitatiivne. Muidugi oleks ju vaja korraldada nii, et need kvantitatiivsete üleminekute jada viiks ühel päeval kvalitatiivsele muutusele ehk arengule. Ja aga juht peab taipama ära, et
keskmes on funktsioneerimine. Et süsteem funktsioneeriks kenasti päevast päeva, kuust kuusse, aastast aastasse. Ja kogu aeg funktsioneerimisega seoses miski vananeb moraalselt, füüsiliselt. Kogu aeg on vaja ette näha seda vananemist, asendada õige aegselt. Viia sisse muutusi, terve teadusharu on selle kohta, innovaatika, in sisse nove uus, eks ole, uuendamise terve teadusharu ja noh, muidugi vastav praktika on ju üks distipliin, mida tuleb vallata. Nii siis kardada funktsioneerimine, saavutada õigeaegne ja ladus ja tõhus muutuste sisse viimine ja juhtimine selles suunas, et kaasneks kvalitatiivset üleminekute normaalne jada, ehk areng. Nii siis, kui ei valda tunnetust, siis ei saa edasi sidestada ega tagasi sidestada. See mõiste muuseas on ka ju juhtimises äda vajalik. Jätame selle praegu hetkel vahele. Sellest me rääkida spetsiaalt. See on absoluutselt vajalik asi. Ja, kui on tagasi sidestamata tegevus, siis ei ole juhitav üldse. Aga järelikult, kui tal see ettevalmistus puudub, siis ta noh, räägib seda, et tagasid on mingi andmed. Aga ta peab arvestama neid andmed. Järelikult tunnetusel on ettevalmistus häda vajalik. Nii, ja muidugi nüüd on kaitsealane ettevalmistus. Kaitsa tuleb mitte ainult ennast ja lähedasi. Kaitsa tuleb ka vabadust, iseseisvust ja inimese õigust olla kodanikuna, nii kui põhiseadus ette näeb, võrdne võrdsete hulgas. Kaitsta hau ja väärikust, kaitsta iseseisvus, kaitsta loodust, kaitsta inimese noh, õigust käituda kodanikuna. Ja tähendab, üks asi on see, et sul on põhiseaduslik õigus, seal igasugused põhiseaduslik õigused. Eks? Aga teine asi on nüüd ju võimalus kasutada neid õigusi. Ja siis see tähendab... See on nagu see samane juttu, toome näiteks, et kui inimesele räägitakse kogu aeg, et teil on õigus pöörduda kohtusse, aga tegelikult see õigusest ei ole mitte midagi kasu, kui sul seda tegelikult võimalust selle teostamiseks ei ole. Sul pole kas või raha advokaadi palkamiseks, sul pole aega tervist. Ja selline õigus osutub fiktsiooniks. Ja kõik, no valimisõigus on veel hullem fiktsiooniks. Sul on küll õigus valida ja olla valitud, aga ei ole ette nähtud olla asjatundlik. Ja sa ei pruugi üldse, ta valida saab ikka ainult see, kes teab, mida ta teeb, mis selle tegevusega kaasneb. Kui sa ei kujuta ette, kes see on või mis see on, mille vahel üldse arutamine käib või kelle vahel arutamine käib, no siis osalemine seal mingisuguse sildikese täitmisel või ristikese tegemisel, see on fiktiivne tegevus. Nii, ja neljandaks? No neljandaks on kultuuri ja ühiskonna seos. Inimene on ühiskonna liige ja kultuuri esindaja igal elu hetkel ja järelikult ta peab tundma tegelikkust ja lähtuma tegelikkusest, mitte tekstidest lähtuma. Õpet ei saa korraldada näiteks koolis ka niimoodi, et lähtekohaks on õppekava. Lähtekohaks on vajadus, tegelik elu ja vastavus vajadustele annab võimaluse hinnata ka õppe ja selle tulemuste kvaliteeti. Nii, siin aega peab inimesel olema. Aeg. Aeg jällegi ka on üks eriliselt keerukas asi. Tähendab, noh, ma ütleksin, et kui tervise kõrval on ehk aeg inimese kõige suurem vara üldse. Eks? Ja üks mitte taastuv ressurss. Ja ainuke mitte pöördumatu protsess on aeg. Kõik muud ikka kuidagi moodi kaasa arutud tervis. No, mõnikord läheb käest ära, aga sageli õnnestub ka taastada. Teatud piiris muidugi, mitte nii, alati. Aga läheme edasi. Aga nüüd selle aja puhul nii, ma siiski rõhutaksin sellist asja, eks ole, et aja ühikuks on sündmus. Ja mida lühem on tähendustamavate sündmuste vahe, seda kiiremini kulgeb aeg ja seda pikemaks osutub ka elu ja üldse kogu see areng ja funksioneerimine ja muutumise mõtekus sõltub väga sellest, kuidas osatakse aega kasutada. Põhimõtteliselt on kõigil 24 tundi, aga mõni jõuab selle jooksul väga palju, teine jõuab mitte midagi. Nii, motivatsioon. Ei, paneme ruumi ka ikka. Paneme ruumi. Ruum ka ikka. Seda, me võime
nüüd rääkida eraldi ruumist ja ajast, aga praktikas on vaja aegruumi, aja ja ruumi ühtsust. Kui midagi kavandame, siis aja ja ruumi ühtsuses. No, sa ei saa ju tütarlapsele öelda, et tule kohtama kell 7. Sa pead ütlema, kus koha peal või ainult ütled, kus koha peal ja aja ja jätad ütlemata. Kell 5 pärast sõda. Aga kuhu, ei tea, eks? See peab ikka koht ka olema. Ju. Nii, tuleks, kas nüüd võib selle motivatsiooni ära kirjutada? Motivatsioon, jah. Motivatsioon, motiivide kogum. Selle koha peal on ka üsna laialt levinud vääratus. Kõik räägivad, kuidas kedagi motiveerida. Motiveerida teadu pärast võimalik ainult juba toimunud tegevusi ja mitte kedagi midagi motiveerida ei ole võimalik. No kahjuks küll, jah. Ma ütlen kahjuks sellepärast, et kõik kohad on seda vääratust täis. Aga mida, millega segamine aetakse, on ilmselt stimulatsioon, mis on välispidi. Ja muidugi saab luua stiimuleid, mis toimivad innustavalt ja julgustavalt ja kuidagi ahvatlevalt ja nii edasi. Stiimulid võivad olla sisemised ja välised, eks ole? Ja nii, aga nüüd selle motiveerimise kohta ma ütleksin veel, et tähendab, motiveerimine juba toimunud tegevuse õigustamine, põhjendamine, selgitamine. Motiveerid, miks sa tegid nii? Miks sa ei teinud seda teist? Põhjendad ära, selgitad, näitad. Inimesed sageli muidugi püüavad ennast ka kuidagi moodi puhtaks pesta, sest siia tuleb vahel nüüd, kui kunagi on aega ja tahtmist, siis oleks vaja siia vahele seletada kognitiivse dissonantsi efekt. Tähendab, kui inimene on teinud mingisuguse, noh, ütleme siis halva teo, saab aru väga hästi, et see oli paha, aga see on tehtud juba. Aga selle väära teo tõttu on paha elada, homeostaas on purunenud. Tähendab, elamise eelduseks on mitte ainult seal toit ja jook ja valgus ja ma ei tea, temperatuur, vaid elamise eelduseks on ka ingeline psüühiline tasakaal, ehk homeostaas. Ja niisugune tegu võib homeostaasi lõhkuda ja elada on väga raske. Aga selleks, et oleks kergem edasi elada, tuleb hakata tasapisi ennast ja teisi ümber kaudu veenma, et aga no mis see üle jäi, vaata mis teised teevad. Aga oleks võinud minna veel palju ulemini ja nõnda edasi tasapisi, kui ikkagi nädal aega või kaks nädalat seda asja seletad, räägid, hakkad ise ka uskuma, ümberringi teised hakkavad ka uskuma, aga ei oldki väga paha tegu. Nii, kui kaugeltki mitte täieliku selle nimekirja otsa kirjutada veel... Ei, no orientatsioon. Orientatsioon muidugi. Orientatsioon. Orientatsioon millele? Orientatsioon, kas... Ühesõnaga, sisuliselt kui kujutame ette, et siin on see Eesti Energia juht ja tal on kõik see olemas, kõik on korras. Aga orientatsioon, et kõiki oma neid suurepäraseid oskusi, aega ja ettevalmistud kasub... Vales suunas. Sigaduste tegemiseks näiteks. Mõni jookseb näiteks väga hästi, aga vales suunas ja kokkuvõttes mida kiiremini ja paremini jookseb, seda hullem on ju. Ja see kõik võib minna, kui vales suunas, siis on see kahjulik. Ja aga õige orientatsiooni leidmine ja mitte seda, et keegi teine ütleb sulle ette, vaid südametunnistus peab ka siin olema. Siin peab olema rahvustunne, siin peab olema usk inimesesse, siin peab olema, siia ma kirjutaksin nüüd usu ka spetsiaalselt veel. Usk. Usk endasse, usk teisesse, usk rahvasse, usk sellesse, et me põhidame nii kui nii. See on usk. Ja usk on tähtis asi. Ja muidugi mõista... Usud sõpru, usud kultuuriseosesse, usud kõigesse selles. Ja ei saa vähe öelda, aga usk jumalasse on oluline. Sest et kui inimene ei usu, siis pole teadmistel väga palju tähtsust. Mõni teab väga palju, aga ei usu. Mõni usub, aga ei tea. Ja mõlemad on invaliidid. See usk on absoluutselt vajalik. See skeem pakub meile ühe asja veel, mis mulle pähe kargas. Tegelikult, kui inimene on vähese ettevalmistus, aga kehva tervisega, siis mingisuguse kõrva koha peal tuleks hoida tal stimulatsioon ja motivatsioon maksimaalselt madalal, et ta jumala pärast mitte midagi ei teeks. Ja kõige ohtlikumad ongi energilised, aga täiesti väära orientatsiooniga isikud, kes... ikkagi üritavad kõigest jõust varjata, kes nad on, mida nad teevad ja mis neil välja tuleb. See ongi bürokraati alus. Ja kui inimene on viletsa ettevalmistusega, nii viletsa ettevalmistus on arva, et ta ei saa aru ka, et ta vilets. Enamasti saavad aru küll,
aga teevad kõik endast sõltuva, et teised ei saaks aru. Ja selle tõttu tekib üks äärmiselt ohtlik nähtus ühiskonnas. Kui kompetentsuse printsiip ei kehti, ametikohtade satuvad isikud, kes sinna tegelikult, kellel moraalset õigust sinna ei ole, formaalsest õigusest pole kasu, see ei loe, vajalikult moraalne õigus ka, mitte ainult formaalne õigus. Sel juhul on kaks väga suurt häda. Üks, et nad teevad viletseid otsuseid, aga see on veel tühine võrreldes teisega. Teine on, nad lasevad asjatundjad lahti. Nad võtavad asjatundjate asemele turakad, samasugused nagu nad ise on. Ja selle tagajärjeks on, et kogu niisugune haridussüsteem variseb, muutub niisuguseks käimise kohaks, aga haritud olek ei ole enam tähtis. Orientatsioonid lähevad sassi, motivatsioon kaotab mõtte, sest ja teenima hakatakse mitte rahvast, vaid raha ja raha kujuneb argumentiks ükskõik millistel olluste tegemisel. Majanduslikult otstarbekas, aga kogu mis inimestel tähendab ei loe, pole üldse mõtet vaadatagi, pole ette nähtud arvestada ja nad edasi. Nii et see juhtide ja juhtivate töötajate leidmine on erakordselt tähtis asi ja sellesse ei tohi suhtuda hoolimatult ei siis, kui on kõne all mõne riiklik aktsiaselts, olgu ta Eesti Energia või Tallinna Sadam, üks kõik, mis oli, vaid igal tasandil, olgu ta ülikooli õppetool, olgu ta mingi, üks kõik, missugune kantsler või mingi muu asjamees. See on põhimõte, see on printsiip, kompetentsuse printsiip on tähtis ühiskonnas. Ja ma kujutan ette, et kui nüüd ukrainlastele peaks olema midagi Eestis õpetada, siis peaks ütlema, ärge te seda tehke, et te lasete kompetentsuse printsiibil kuidagi moodi põhja minna. Kui te selle sama asja kordate ka Ukrainas, siis te olete sees omadega. See on äärmiselt, see tekitab nii suuri raskusi, et ei, annaks õnne, et oleks siiski kainet mõistus veel. Aitäh!